Қымбатты қадірлі курстас достарым, Өмірғали, Балтагүл, Кенжебек, Райхан, Әділ Алма, Аман Қаныша, Елемес, Құмар. 50 жыл өтіп Маңғыстаудың шенегінен табылған Қойшыбай, Қоңырау, сендерді Тұрсын екеміз табалдықты жаңаттаған 2021 жылмен құттықтаймыз. Бұл сонау 1966 жылдан бері 55 жыл болды бір-бірімізден ажырамай дос болып келеміз. Өзіміз ғана араласпай, отбасымызбен араластық. Балаларымызды танып, білдік. Осы достығымыз ажырамасын, берік болсын. Жаңа жыл жақсылығымен келсін, ұрпағымыз аман есен болып, салауатты өмір сүріп, бай қуатты, бақытты болсын. Біз солардың жетістігіне, қуанышына мақсаттанып, қуанып жүрейік. Достар, өпкен азымызды, өкініш мұңымызды, қиындық сезінген сәттерімізді естен шығарып, ескі жылғы қалдырып, жаңа жыл табалдырығына махаббат пен мейіріммен аттайық. Бізді алда тек қана қуаныш, бақыт күтіп тұр деп сенейік. Жаңа жылда үйлерің нұрға, құшақтарың гүлге толсын, достар. Достар, жаңа жыл құтты болсын. Достарымыздың жаңа жылы құтты болсын. Ура! Смех на грани.